Next question ah kan van hal duhmi hna cu CC a si ah CB an si ah atu an kalpi ning policy te hin an kal si cun zeidah an kan phakpi lai tiah nan cuanh nan hmuh khawh timi kha van si lai i aa sang kha van chim ding in kan van sawm colh ko lai sang cing kha. Atu dirhmun in a kan kalpi ko ahcun ti kha si. Atu CB pawl nih hin CB pawl khi Falam, CNDF, Matu an si ah Brigade 1, cun Mindat an dirhmun cio zoh tikah khan Falam khi Falam Township in kal a duhmi an si maw? Cun Matu atu i Brigade 1 zong khi anmah Matu khuapi chung a ummi an si ti khi kan hmuh ning si. Mindat zong cu ṭhiamṭhiam. Le hi annih an duh ning kha cu Chin State a political system khi atu i Township system ning te khin si ko seh ti khi hmailei i future ram kan van teih tik zongah khan Township system te khin si ko seh ti khi anmah nih cun an duh in ka hmuh. Ral teinak tiang ah khan cun CC lei zong si ah CB lei zong an si ah ral teinak tiang ah khan cun ralkap va doh i va teinak tiang ah khan cun an i khat ko. Sinain ral tei hnu i ral ram sersiamnak he pehtlai khan political system ah khan CB pawl an duh ning khi cu Thongsi system kha kha an duh ning sin ka hmuh. Le zei dirhmun dah kan thawkpi khawh van ti ahcun atu khi 2024 chungah hin Chin State chungah ralkap sakhan vialte kan lak dih lai ti si. Hei la dih khun hna selaw CB nih an lak khawhmi Falam zong hei la ko hna seh, tu cu Matu zong cu an lak cang i Mindat Kanpalet lei zong hei la ko hna seh. Cun CC nih atu Thantlang, Hakha, a dang Tongzang te bantuk an lak khomi zong hei la ko hna selaw. I zei piatana dah kan ton khawh tiah cun mah political system issue ah khan hi harnak challenge kan ton than ding khi pakhat a ra lai ti ka hmuh. I example ah van lak si ahcun Falam nih Falam Township in kan kal lai si ahcun Kulmo ram zong khi anmah uknak administration tangah khan um khan duh lai tikah Kulmo hna kha an kah khawh hna. Cutikah CC lei nih CC Hualngo zong cu CC member an si tikah khan an runven hna zong cu hau tikah khan ralkap hman hi tei usilaw mah atu tein ṭha tein kan i chawn lo si ahcun political system kong ah khan mah le mah kha ek cu va chia tar ko si mu mah le mah kha i kah re ding ruang cu Hualngo ram kan dirh cang lai tribal system in Zophei nih Zophei, Lautu nih Lautu, Mara nih Mara hi ti bantuk pawl Hualngo Hualngo new administration system kalpi a duhmi le a rak um cangmi system i tein i hruai rih ko si timi pawl karlak ah khan class kha a um kho ṭhiamṭhiam mi a si ti khin ka hmuh. Le i kahnak hi atu tein ṭha tein preparation kan nei lo si ahcun ralkap kan tei hmanh ah hin i kahnak hi i peh khawh thluahmah dir dinhmun ah khan kan phan ti kha ei ka cuanh ning si. Cu vial cu si ko cu question te si ko sa. Siseh kan i lawm si. Siseh atu aa sang nih van chimmi pin te ah khan van chap ka duhmi cu atu CB lei nih Falam lei siseh an chimmi ah statement fiang te an chiah tawnmi cu kanmah nih kanmah kan pengtlang cu kanmah bak nih control tuah i a dang nih rak i thlak lo timi te policy kha an kalpi. Le khakha khatlei kam in CC lei policy a si ve hui ṭhan lo. CC lei nih cun ṭha tein Chinland Defense tiang kha ṭha tein department kha nei i Chin rampi humhaknak le Chin rampi luatnak ca kha policy a chiah bak ve. Kha te ah khan policy clash an si ṭhan i le a si khomi cu atu ah CC lei ca zong ah a herh bakmi cu CB nih AA aa van sawm tikah survival nak ding ca le amah ral a tei ve nak ding ca strategy a suai tikah AA aa rulh cang tikah hin khakha a buai takmi dirhmun cun kan phan cang i le kanmah Chin mipi si usih kan Chinland Council kan Chin government nih siseh kan ram chung Chinland chung i AA um khi cu AA nih atu Palawa hmanh hmunhma an khuar cang cu mu ho paoh nih kan duh cio lo. Cu i CB pawl nih a hmunhma an laknak i AA van rulh ṭhan i Falam siah Matupi siah zeimawzat AA nih hmunhma van lak ṭhan lai kha cu kha zawn ah khan policy fak piin aa clash lai i atu ning kal ahcun khakha fak chin in i dohnak le i kahnak kha kanmah kan rak um sual lai ti kha phan um taktak mi si kan chok kho mi si. Le cucaah cun a ṭha bikmi cu kanmah common interest simi cu kan dohmi cu ralkap khatlei kam in ralkap Min Aung Hlaing ralkap kan doh ti si i ral uknak ralkap uknak kan duh lo ve kan doh bak mi khi si ko. Kanmah le kanmah aa doh ding kha kan si lo. Cucaah cun atu i CC lei nih talk an ti pengmi biang kan i ruah lai timi cabuai cung ṭha tein kan i ruah lai timi a biapi taktak cu si. Hi kha bantuk in policy clash fak tuk kan phak hlan ah hin atu lio a biapi tukmi cu bia i ruah zuk i i theihthiamnak cun bia i ruah tik zongah an duhnak te kha i theihthiam in atu nai ah kanmah Lai biafang i kan van hmanmi nu le pa ti bantuk atu Ceupi nih a van hmanmi ti kha ka uar ngai. Kan zei kan dirhmun kan si poah ah CC cu atu ah kan miphun nih mandate MP pawl an si ah civil society an si ah CNF zong si ah mandate zakhat ah pengtlang zong huap in siseh cun miphun te zong siseh zakhat ah 80 tluk cu CC Chinland Chinland Council ah hin mandate a neimi an si ca hin CC nih hin nu le pa dirhmun tu in CB tu hi ṭha tein chawnhbiak hna in atu nai Sibabawi nih a chimmi Australia kan hawi nih a chimmi ṭha te bak in right attitude right approach bak in ka palh zawnnak ka thiam lonak zawn nan ngaihchiatnak kan ngaihchiatter ko hnga timi bantuk kha keng in biaruahnak an neih ahcun hihi cu zeiruang cun kanmah miphun karlak si i theihthiamnak um ko lai timi zumhnak ka nei. A ṭha bik in mah le mah i kah tiang dirhmun cu phan loin biaruahnak in i theihthiamnak le hi an kal kho lai timi hi zumhnak ka nei ko. Vawlei cung ah hin kanmah kan umnak US lila zong hi vawlei cung ah constitution le bylaw ṭhabik a neimi ti an si le vawlei cung hin constitution le bylaw policy timi hi a ṭhabik le a tling zungzal timi hi um kho lo le thil sining hoih in thil tiluan ning hoih in mipi sining hoih in an ram sining hoih in zeitik poah ah remh le chap lengmang ding hi hopaoh nih an timhmi an openmi te kha a si. Kanmah zong tutan ah CC kan pa le an policy zong siseh cun CB lei zong si hna seh an policy hi kei cu an pahnih in an zoh ṭhan hau rua ti kha ka ruah bakmi si. Kan policy ning si lo ti an kalpi veve ko si ahcun khur chungah kan tlakpi lai mipi. Zei ruangah ti ahcun an i chawn kho ti lai lo. An i chawn kho ti lai lo hi dirhmun in kan si lai hi nakin kan zual chinchin lai timi te kha kei cu ka hmuh bakmi si le ka ruah bak fawn. Mah caah cun hlan lio ah a voikhatnak bik ral an thawh lio ah khan Mindat nih zeikhom si ah an ti i CNF kan pa le an va fuh hna le CNF kan pa le nih ah kannih cu NCA min a thumi ṭha tein kan si tikah kan policy he ai keih lo caah va kir rih ko an rak timi hna cu theihthiam ding si tiah ka ruah. Mah kha kan unau Mindat zong nih an chim lengmang an ngaihchiat lung in mah lio ah khan cun kan CDF, CDF Mindat kan unau hna zong nih khan theihthiam piak rih ding an si ti ka ruah. Sinain nihin ni kan dirhmun zoh ahcun policy hi kan constitution le kan bylaw le kan policy te hna cu rem a hau tiah ka ruah. I minung hi a biapi bikmi cu pakhat le pakhat tunai i kan van chimmi i theihthiamnak le dawtnak kha biapi bikmi si ko. Ram le miphun an dawt taktak cun an policy zong kha an remh bak ding si, an remh hau. Zeiruangah ti ahcun policy an remh bak in tuan deuh ka chim cang kha tunai ka van zakim pa zong nih a van ka bawmh le kai lawm tuk. Innchungkhar ah Chinland Council CC cu pa can nu can dirhmun a dirmi an si cang tikah anmah bak nih kan palh lo zong kan palh kharkrau bia kan ruah hna lai cabuai cungah rawl kan dumṭi hna lai song kan tlorh hna lai i herh ahcun Pathian bia zong kan ruah hna lai tiah innka kaupi in an sawm ding si ti kha kei cu ka ruah bakmi si. Mah khan an sawm ko hna nan ti kan theih ko an sawm ko hna cu nan pumpak tete an sawmmi hna nan le CB nih pumpak sawm kha a pom lo le CB min in rak kan sawm hna seh ti an ti tikah CC nih a sawm te ko hna lai ti kha kei cu ka ruah. Cu belte cu tlai tuk hnu ah sawm si ahcun a rawh dih hnu ah sawm sual si cun a poi tak la ti kha phan um takmi cu si. Le zeikhom si zongah nu le pa nih cun fale cu an nuar cang si an ngaihchiat cang si ahcun zeikhom si zongah an lungdamnak cu tuahpiak hau. Mah mah an sawm hna i he bia an ruah hna ruangah khan CC an sunghnak ding lam pakhat hmanh kei cu ka hmu lo. Hmailei kan future, kan Chinram future, kan Chin miphun future tu khi lam an thluahmah si tin ka hmu. Mah caah cun zeikhom si zongah policy, policy, policy a ṭha tuk. Sinain mah policy ah kan i awk lo dingmi kha a biapi tuk fawn. Mah policy nih kan kan hawng a kan thlai dih dingmi zong kha ṭihnung bakmi si fawn. Mah caah cun hi policy an kal ning te hi cu an remh an pahnih bak in an remh hau timi te kha kei cu ka hmuh khawhmi si. Siseh, vei ah tuzaan i kan chim ciomi kha personal kan vei ah political view a si caah khan nan ruahmi kan ruahmi he aa lo lomi tampi um kho. Ka kha zei si paoh ah kan Chin miphun nih miphun vei kan sinak ah khan minung phung zong kha si ko e. Ca cun zei si paoh ah theihthiam kha vun kan zuam cio te ko timi te kha vun chim tak ka duhmi si. I policy kong ah khan a si i a pakhatnak ah hihi CC le CB policy karlak kan phak hlan ah hin kan Burma ram chung i a um bikmi policy pahnih khi vun chim ta ka duh i a pakhatnak cu atu i AA nih a kalpi cuahmahmi Confederation timi pakhat khi si. Cun vai nih NUCC le vai ah NUG ti bantuk K3C nih an kalpimi khi Federal Democracy ti si. Khakha pahnih kha si. Cun atu i AA nih a kalpimi chungah hin AA le atu i amah Three Brother pawl le Wa khi an policy kal aa khat phundang chim ahcun annih khi Confederation ṭha tein a kalpimi an si. Cun vai ah K3C le atu i NUG pawl hi annih hi vai a kalpimi federal democracy a kalpimi kha an si. Mah cu chungah cun CNFA hi anih hi vai ah K3C zong he hmunkhat a rianṭuan ṭi a si i NUCC zong ah hin hmunkhat tein sorry NUG zong he hmunkhat tein rian kan ṭuan ṭi lai timi federal democracy ser khawhnak ding ah timi kha sacheu a rak cheuhmi min a rak thu bikmi zong ah khan an i tel ruat ti ka ruah. Cucu a tlangpin khi kan Burma ram chung i political umtu dan te kha pakhatnak ah vun chim ta ka duhmi si. I khakha chungah khan atu i AA nih a kalpimi hna brother pathum hna an rianṭuannak hi CG lei cun atu lio ahcun Burma ram chungah cun the best an si, a ṭha bik an si. Ral a tei bikmi ti usalaw. I ral an tei ngaingai hi hna phu hi. Cu tikah an kalpimi policy hi vai ah khi Burma ram chungpi ah khan a vun vai ngai cang khi a vun thang ngai cang phundang chim ahcun khakha thaizing kip tu ah khakha an policy pi an vun kalpi tikah Burma mipi nih kan cohlang lai maw zeitin dah si lai ti kha cu question nganpi pakhat si. Cun K3C le K3C nih a kalpimi hna ralkap le atu NUG nih a kalpimi hna ralkap zong hi vei ah ral an mah tawk zawn cun duhsah tein ral cu an tei ve i a tlangpin an nih political pantai ṭha tein a ngei ve mi an si tikah hi zong hi kan thaizing kip tu i Burma ram chungpi ah hin khi vei ah biatak te ceih hau te ning mi dirhmun ah hin kan dir rua ti kha pakhatnak te rampi huap khan vun chim ta ka duh. Cun a pahnihnak ah kan Chinram chungah kan vun luh a si ahcun CB le atu CB kan tinak khin vei ah ICNCC timi ah khan vun kal usalaw ICNC le atu i CC an i ṭhennak karlak i kan dirhmun kan zoh tik hin hi hna pahnih zong hi atu federal democracy hi a cohlang veve mi an si ko rua ti ka ruah. I CDF le PDF bantuk tete a tam deuh pawl zong hi federal democracy hi a cohlang mi an si ko rua ti hi kei ka dirhmun si. Cu si caan kan buainak khi kan political vai ah khi roadmap pawl a chung kan zoh tikah hin CB le CC atu ICNC le CC karlak ah hin political lansin ah hin cun political system ah hin cun cutipin khi buaibainak hi cu a um rua lo ti hi ka hmuh ning si. I cu a si tikah zei khi dah an buaibainak te a si ti si ahcun ka hin Asang nih a vun chim cangmi township administration le tribal administration hrawnghrang i i hmuh thiam lonak te kha a biapi tein atu i khi kan buainak ngan bik hi si rua ti khi ka ruah ning si. Cu tikah mah khakha tribal system le khakha township system kha zeitindah kan fik lai ti kha question cu si. Mah khakha Chinland Council pi vun fik piak awk zong a har ngai. A pakhatnak cu anmah township nih khan tuan deuh ka chim cangmi ka bia te zong khan ka vun tanhmi cu kanmah Hakha va si zong ah cun atu bantuk i Lautu battalion 1 le battalion 2 te hna kha aho nih dah ṭawan khan ṭawan yu hmu a lak ti bantuk tete mu. Falam chung zong ah atu ah Zangnget ti bantuk Hualngo ti bantuk CNO ti bantuk karlak a vun chuah dih tikah khan anmah tein ṭha tein i ton i biaruahnak lam tuahpiak hna i kal kal khawhnak lam ser khawhnak hmunhma kan va phanh nakin atu i mah pawl thil hi tam ngaite a vun dai te dingmi si rua ti ka ruah. Cun Matupi zong kha battalion le battalion thu ti bantuk karlak tete tribal thinlung put a pumi le toxic thinlung put a pumi hna zong kha hmunkhat deuh te ah biaruahnak tuahpiak hna i cuticun anmah le an myone anmah le an ṭhawngpi ka zawn zeitindah kan kal lai timi zawn ah khan biapi tein vun i sersiam a hau ngaimi dirhmun ah khin a si rua ti ka ruah. Cucu hnu ah cun a fiang ngaimi cu majority minority kha ra lai i khakha majority minority kha cohlan khawh ngai khi a hau. Cucu Chinmi nih hin cohlan kan i harh ngaimi si tiah tuan deuh zong bawi chimmi ka vun cohlan ngai ve mi political culture kha nai ngai yin avai kha khi khi ramkhel nunphung kha mah kha bantuk kha avai ah kan mipi zong nih khan tuaktan thiam ngai colh khi a hau. Majority minority kha cohlan khawh khi a va hau ngai i cucu zawn zong cu tak an cohlang kho lai maw ti bantuk tete hna zong kha thil khi a vun um ca hin a biapi tein policy zawn i kan zoh tikah hin AA nih a kalpimi policy hi CB nih a cohlang lai maw ti hi ruah ding um ngai. A duh phunmi policy ngaingai cu a si rua lo tiah ka ruah. I a duhmi cu federal democracy a si ko nain atu AA he rian an ṭuanṭi tikah hin AA he an kalṭi tikah confederation a kal vemi thil an si tikah hin a taktak le ngaingai cun policy ahcun kan i khanet lo ti khi ka chim duhmi si. AA tu cu confederation a si caah national li in ṭha tein cabuai ah i ton te cu a hau te ko lai. Na belte atu i kan mah karlak ah hin cun hi bantuk ngaingai ton awk ngaingai cu a si lo i cun township le township administration le tribal administration karlak hrawnghrang tu hi ṭha deuh tein fair deuh tein zeitindah kan fun khawh lawlaw lai timi zawn nih hin atu bantuk i vai ah kahdaihnak tete le zeidang thil vialte le cabuai phanh khawhnak vialte zong hi hiti vun kal ah hin a tluang bik men hnga timi te kha vun chim ka duhmi si. I cuti kan kal lo hiti kan i kat ko lai kan ti si ahcun defensive cu an i tuah an i tuah cio ko lai ti kha cu kan Plato nih a vun chimmi zawn ah khan ka cohlan ngai fawn. A ruang cu an hnu len AA um ve ai cu. Cu tikah defensive kha cu a kalpi ve lai. Cucaah cun a solution tu kha zeitindah kan kawl ṭi lai timi zawn tu ah an cun a vun biapi ngai i mah hrawnghrang tu kha a tlangpin kei ka hmuh ning te vun chim ta ve ning law vai tawifiangnak kan tampi ka lo. Siseh ka lawm tuk. Hmailei ah khan an chim ngai cang i ka vei chim ngaingai awk zong khi um ti hnga maw dek i mah cung in bet chih ka duhmi tu cu atu nai ka pu Van Thawng nih a chimmi kha a ṭha ngai ka ti. A ṭha ngai ka timi cu pakhat te cu zeidah CB le CC an i lawh lonak zeidah um timi kha a si. Kan tuah tikah federal democracy na duh maw? Check box kan tuah ahcun ti number one federal democracy na duh maw? An thik dih lai. Cun mipi zalonnak na duh maw? Duh. An pahnih in box an thik ve lai. I an i dannak, an policy an i dannak hi pakhat hmanh kan hmu hna lo. I atu an i dannak tu cu action and reaction timi political reaction an si. CB hi reaction an tuah. CC kha threat in an hmuh caah reaction an tuah i political competition, power competition, legitimacy competition timi nainganyi tayawin hmuh te tawhlan i karlak i tayawin hmuh an i zuam tiin ka ruat. I ma cu CB nih ai timmi tu cu neme zeizat dah ka sumu kho lai i timi in compete a tuah CC kha. I CC tu na cun CB kha AA he a pawng caah khan a ṭem chih i ve threat in a ruat ve. I mah pahnih kha si, si ding ka hmuh. A dang political goal ah hin cun policy an i dannak kan hmu hna lo. I mi hi i chawnh khawh lonak ding um lo. A ding hi tuning kan kalpi ahcun kan chim tawnmi khi fragmentation ti society fragmentation ti i ṭhenṭhet ti na hi violent pi kho hnga maw i caan caan ahcun khi bantuk khi atu Libya kong khi kei upa ka pek tawn. Gaddafi an thah hnu ah 2011 ah Gaddafi thi cang. Overthrown si cang. Natin a cheu tam tuk nih tu khi Gaddafi a ngai ṭhan mi tampi an um. Cu bantuk mi Aung Hlaing kan ngai ṭhan sual lai maw, ralkap hna kan ngai ṭhan sual lai maw, tining te kan kalpi ahcun. Cun mi hi biatak tein khua kan ruah hau. Kan hrawh hau kanmah karlak ah. Mah fermentation hi hrial ding ahcun first organization interest hi kan hrawh hau. kanmah kan bu kan phu i kan interest kan duhnak hi first chia lo i national interest hi kan kawl hau ti ka ruah. Cucu ai fiang ko. National interest cu federal kan duh, luatnak kan duh. Khakha pawl kha si ko mipi himnak. Khakha first kan chiah ahcun atu kan policy pakhat hmanh hi ding ding a tluang lo dingmi khi um lo ding ka ruah. I mah vial cu si ko ka lo.